Dyma'r natatio, pwll nofio awyr agored. Ei fod y tu fewn yr adeilad modern, mi roedd y tu allan baddondi y gair draw fyna. Dyma tir ffynnon. Fe roeon ni pibelli plwm i fewn, yn dod â dŵr i fewn i'r pwll. Mi roedd y pwll yn dal drost 80,000 o olwyni. Ar ôl 80 mlynedd, roedd yn rhaid wneud newidiadau. Ath y pwll yn llai, ac fe ddiflannodd tir ffynnon yn gyfan gwbl. Trwbl gyda'r tir yn symud. Fe sy unwaith i Acwai Swlis, Caerfaddon. Roedd y baddondi yn fawr fyna. Ond wadai beth, roedd hwn yn fwy. Dewch i fewn i'r baddondi. Dyma stafell newid gynnes a darn o'r frigidariwm. Mi roedd y baddondi yn 2 rhan. Mi roedd na frigidariwm, pwll oer, tepidariwm, pwll cynnes, a caldariwm, pwll poeth. Erbyn hyn, mae'r tepidariwm a'r caldariwm o dan adeiladau modern draw fyna. Fe allwch weld pwy mor arbennig oedd yr adeilad. Tanseiliau concrit, to uchel, pensaernïaeth arloesol. Ond mi roedd na hefyd ddefnydd arbennig i'r adeilad.